I awo, Cadochi Kock ku deporte. E brasileño Ronaldo, tres bia futbolista di aña ku edat di 38 aña, lo sali for di retiro i lo hunga ku Fort Lauderdale Strikers, ekipo ku e ta ko-doño. Mi ta trahando pa baha poko peso, asina mi por yuda e team di Fort Lauderdale, Leonardo a bisa. I ta tin 3 dia di kompetensia di landamentu na pisina olímpiko Roly Westlake. Tur klup di natashon di Aruba manda nan mihó landadónan pa logra kualifikashon pa Carifta. Un kos sí, ta solamente 13 por klasifiká. Nos tabatin muchanan ku a klasifiká di aña pasá kaba, pero e weekend aki nos a haya un mucha muhé mas erbij, dus awo en total 13 mucha a klasifiká pa bai Carifta ku ta tuma lugá na Barbados na aprel. Tur e klupnan a manda nan mihó landadónan i tin un eksigensia di tempu ku nan mester dal pa bin remarke, no? Sí. Tin un tabla di tempu ku e komishon tékniko ta saka sobre, ja, bon, bo manda ken ku ta un kompetensia di nivel. Dus kada mucha ku ta haal su tempu por bai partisipá. I mira toch ku fin di siman ku hopi di muchanan a traha duru pa logra tempu? Sigur. E muchanan ta lucha pa nan tempu, òf mehorá nan tempu kada bes. Dus nan ta bezig ta train hopi duru, dus nan no ta gerust. Dus hopi di muchanan lo no echt por mehorá nan tempu e weekend aki. Pasobra nan ta train kaba pa Carifta. Dus e muchanan ku a klasifiká di aña pasá ta bezig ku train nan hopi pisá e weekend òf e lunanan aki i mitar di mart nan ta kuminsá baha e training nan pa nan ta bon gerust. Aki tin un aña grandi pa Aruba su zwem pa kompetensia internashonal, no? Sigur, aprel nos ta bai un siman Carifta, ku ta na Barbados. Di Barbados nos ta bai ku un selekshon chikitu hubenil pa CONSANAT, ku ta e kompetensia sudamerikano. Nos ta bai ku un relay di mucha muhé, 13, 14 aña, dus 4 mucha muhé. Nos ta bai ku dos mucha hòmber den 13, 14. I nos ta bai ku dos mucha hòmber 5, 7 i un mucha muhé 5, 7. Dus e grupo di CONSANAT, ku ta suramerikano, ta bai ta mas chikitu. Pero esei tambe ya a sierto tempu pa nan? Sí, esei tambe tur tin nan tempu kaba. Sí. E hopi trabou aki. Sí, anto despues di esei na aprel nos tambe tin na yüni nos tambe tin CCCAN, ku ta na El Salvador. I nos tambe tin Pan Ams aki, ku e muchanan tiki mas grandi tambe ta train p'e. I nos tambe tin Worlds, ku ta hopi importante pa e muchanan pasobra bo mester partisipá na Worlds pa bo por yega na Rio. Un bunita kompetensia, lástima no e nòmber di esnan ku a klasifiká. I Ronnie, kon bai ku trabou di official? Un trabou nobo ku ta den dje, kon ta? E ta hopi mas, bon, ami ta mi sa no nobato. Dus ta timekeeper mi ta, dus e ta hopi hende ta, so, semper mester hende pa yuda, no? Anto e ta hopi mas fásil ku bo ta kere, pero bon, ja, bo ta sinta, e ta douche time, bo ta kontribuí ku natashon di forma ei tambe. I asina, ja, sigui pa hiba kompetensia adelante, pero e ta bon. E ta bon. Mester mas hende, semper. Mester mas hende pa yuda, esei ta parti importante, sí.